De brêge yn de Ofslútdyk by Koarnwertersân is sa slim fernield dat it noch 2 dagen duorret foardat er wer klear is, seit Rykswettersteat. Sneon rekke in kabel los, mooglik troch de hurde wyn. Ferkear fan beide kanten stie mear as 4 oeren stil foar de brêge. In mearderheid fan de rie yn Littenseradiel is foar in tydlike opfanglokaasje fan flechtlingen, as dy lokaasje mar lytsskalich is. Dat docht bliken út in rûngong lâns de politike partijen. Jûn kinne de bewenners fan Littenseradiel harren byprate litte. De gemeenterie fan Weststellingwerf praat jûn oer de takomst fan de gemeente. Der binne ferskate senario's, bygelyks selsstannich bliuwe, in fúzje mei It Hearrenfean en Eaststellingwerf of gearwurkje mei gemeenten yn Drinte. Ek it ferdielen fan Weststellingwerf ûnder oare gemeenten komt oan de oarder. Pieter Hielema fan Kockengen is de nije foarsitter fan it Nederlânske Fierljepbûn. Hy folget Pieter Bult op. Hielema wol mear dwaan oan promoasje fan de fierljepsport en mear gearwurking tusken de Fryske en oare fierljepbûnen. Jûn kâns op rein, in hurde súdwestewyn. Fannacht opklearrings, it wurdt 9 graden. Moarn maksimaal 10 graden, sinneskyn, ek in buike en in stoarmige wyn út it súdwesten.